وبه وإليه قال: باب ثناء الناس على الميت, bab ngalemma orèng-orèng, على الميت, attas orèng matè. Dhimèn ampon èjellassaghi jhâ' saongghuna èdhâbuwaghi, è nalèka manossa ka'dinto ampon adhingghâl, maka lalakonna ampon pegghâ'. Kecuali sèttong sè aropa sadhâkah jariyah, sè kapèng duwâ' èlmo sè èghuna'aghi sareng orèng laèn, pas sè nomer tello' ana' saleh sè adu'aaghi. Coma è hadis laèn ka'dinto ta' namong tello'an, bânnya'. Sampè' manabi èrinci ka'dinto 10 parkara. Artèpon, sanajjhân abâ'na ampon adhingghâl, maka ghânjhârânna terros aghili dâ' ka orèng sè kasebbhut. È antarana sè 10 èngghi panèka وغرس النخل, tamaso' namen bhungkana korma. Manabi è Arab èngghi. Manabi Indonesia bisa ghellâ' namen parsè. Otabâ kabhungka'an-kabhungka'an sè laèn. Orèng namen parsè ka'dinto, sanajjhân orèngnga matè, kor ghi' nyèyor ra bâdâ. Otabâ bhungkana ghi' bâdâ, sanajjhân orèng ampon matè 100 taon sè tapongkor, maka ghânjhârânna bhâkal mangalir dâ' ka sè namen. Sampè' èdhâbuwaghi orèng namen parsè. Ompama samponna dhâddhi, ampon dhâddhi nyèyor, ampon abuwâ, onèng-onèng bâdâ kèyaè tèbâ dâ' ka ahli warissa ompamana. Lè ka'dinto pagghun ghi' mangalir ka sè namen parsèna. Sanajjhân ampon bâdâ kebbhun, kebbhun ka'dinto ampon aèssè parsè, terros dhâddhi bhungkana nyèyor ampon abuwâ. Pas onèng-onèng èjhuwâl sareng ahli warissa kebbhunna, pagghun sè namen ollè. Dhâddhi ompama namen parsè pas sampè' dhâggi' bisa dimanfaatkan sampè' 100 taon ompamana. Laèn bhungkana, ghi. Bhungkana èghâbây palapon, èghâbây osok, èghâbây. Dhâggi' terros mangalir dâ' ka sè namen. Dhâ' mangkana palebur men-namen. Bânnè ghun pèra' ka bâdâ dhibi', tapè dhâggi' terros ghânjhârânna terros akan mangalir. Lebbi-lebbi ka'dinto manabi ghi'-ghighi' ngèrèng, ghi'-ghighi' parsè. Panjhennengngan asadhâka dâ' ka orèng sèttong parsè. Lo ka'dinto lebbi rajâ ghânjhârânna bân asadhâka ghellâ' nyèyor sèttong. Sèttong nyèyor, kan kaangghuy konsumsi, kan? Èdhâ'âr, kan? Bisa èangghuy sanapa arè, ompamana. Bisa ghellâ' èangghuy kaangghuy ngottaghi abâ' sampè' 40 arè, ompamana. Marè ghânèka tadâ'. Tapè manabi parsè. Dhâddhi bhungkana nyèyor, terros dhâggi' abuwâ. Sapo'on. Bisa abuwâ ghellâ' 30 bighi', ompamana. Kènè' kan 30. Pas sè 30 ghellâ' teppa' ka orèng sè mellè, sè mellè ghellâ' orèng sè lakar napa model lagi bânnè aterna' ompasè. Orèng sè lakar tojjhuwânna mellè nyèyor kaangghuy èparsè. Sè 30 bighi' ghellâ' bân orèng èbelli kaangghuy èparsè. Kènè' kan buru-buru ghellâ'. Bisa èbuwân ghellâ'. Mènta atusan èbu. Lè tamaso' jhughân asadhâka binis. Binis kan palebur arebbhâ binis. Tapè kor sè arebbhâ, kor abâ'na ghellâ' lebbi dhâri kabhutowanna. Mon abâ'na ghellâ' sè kaongkosa, kaangghuy maghi du'a ngatadâ' tinggal sè arebbhâ. Arebbhâ binis sabighi, ta' osa satangkes. Sabighi kènè', masya Allah. Tombu kan, maghi tombu kan dhâggi' kan bânnya', bulir, bighi kan. Bisa ghellâ' sèttong sabighi la'as. Bisa ghellâ' dhâddhi atosan kan, sabungka. Ka'dinto sabun barang bhudhâr, sabulân, 2 bulân, kan lagi dua. Bisa atosan, ya. Ghânèka ghubâr sabighi, mon satengkes. Mon sampèyan arbâ sampè' 10 tengkes. Bân. Pas onèng-onèng èpanèn bân orèngnga. Samponna èpanèn dhâggi'ân, èghâbây bibit polè. Kan lanjhâng. Sala èghâbây bibit, karèna ghellâ' èjhuwâl, èsellep, èjhuwâl langsung. Pagghun sampèyan ghellâ', sè andi' sè partama pagghun ollè ghânjhârân. Tamaso' jhughân namen. Pao, sampèyan jhughân. Wa'-buwa'an pokokna. Artèna sè manfaat bânnè ghun pèra' ka bâ'na dhibi'. Tapè kaangghuy orèng sè ghâjâ-ghâjâ. Bherrâs kaangghuy bânnè kan ghun pèra' ka bâ'na dhibi'. Namen jhâghung bânnè ghun pèra' ka bâ'na dhibi'. Tamaso' namen cabbhi, sè bâksa kèjhâ' cabbhi. Coba bânnya' kèya tèka cabbhi. Sabighi tèmor apa? Dhâddhi terros mangalir. Sampè' sanajjhân ampon èjhuwâl bân orèngnga, pagghun orang pertama ghellâ' sè namen ka'dinto terros mèlo ghiliyânna ghellâ' ghânjhârân. Sabâb ponapa? Sabâb nyamana, kan? Sabâb si A jârèya namen pas bâdâ rèya. Sabâb si B ghellâ' namen cabbhi, maka engko' bisa ghellâ' mellè cabbhi. Sabâb ghellâ' si C talangan ompamana tamaso' bhujâ, kaulâ bân sampèyan ghellâ' abhujâ. Dhâddhi sanget bânnya'. Ghânjhârân-ghânjhârân ghânto sanget bânnya', bânnya'. Dhâddhi, namen kabungka'an. Tamaso' jhughân wa hafril bi'ri. Tamaso' jhughân ghânjhârânna bhâkal mangalir orèng aghâbây somor. Kaulâ kassa' ampon mator molaè dhimèn, kan. È compo'na panjhennengngan oladhi polè. Mungkin è compo'na panjhennengngan bâdâ somor. Sè abâdhi mungkin embana. Mungkin juju'na, sènga' jhâ' patè. Kanèserra ka sè abâdhi. Lambâ' ta' ghâmpang orèng aghâbây somor. Kodhu orèng soghi jhâ' ghâmpangnga. Kan gotong royong lambâ', ta' samangkèn nyebbur, nyebbur, dhâddhi lambâ'. Jhâ' kadhâng sambulân bârâ' bân bâgi somor, èkennèng bitong. Mangkana kaènga' ngènè. Kodhu ènga', sarè mon samangkèn ampon èpatè'è koro' polè. Kan piparalon. Nèser dâ' ka sè seppo lambâ'. Lambâ' kaulâ ghi' è bâkto tana ènto èjhuwâl è adâ'ân nèka. Nèka pernah èjhuwâl è adâ'ân. Bengko, iyâ. Bengko kanja nèka lambâ' èjhuwâl sampè' tello kalè, abâli tello kalè ka bhunten kaulâ. Kaulâ ngoca' ka sè mellè, somor ta' ètoro'aghi. Kaulâ somor ta' ètoro'aghi. Èngghi iyâ kakè nèka, nèser ka kaè otabâ juju' sè lakar lambâ' sampè' tang taotang. Mungkin taotang sampè' ajhuwâl napa, ajhuwâl napa, kaangghuy dâ' ka kana' potona. Ètopo, ta' indah. Jhâ' bhâkal. Bâli' topo pano, ngghi, bettong, tapè aèngnga pagghun manfaataghi. Nèka sè bânnya'an mosolla, apalagi sè bânnya' ampon bisa koca' kecolongan nyamana, kan? Abâ' ta' enga' ka cara ghânèka. Ketika ampon èpatè'è sareng panjhennengngan, adâ' ampon ghânjhârânna orèng sè abâdhi somor notop. Bârâmma kèra-kèra paghi' kaulâ sareng panjhennengngan. Nalèka ampon apangghi sareng sè abâdhi, juju' ompamana sè abâdhi. Mon pas èpanglo paghi', bârâmma bâ'na, Jang? Engko' jârèya lambâ' sè aghâbây, yâ, sampè' ajhuwâl rèya, ajhuwâl sapè, bârâmpa bighi'. Sè nolongè bârâ' kèya ollè kèya sè nolongè. Lambâ' kan bânnya' sè gotong royong, kan? Sè nolongè kabbhi kènè paghi' bhâkal ta' aghugghât, na, bhâkal rèken manglo. Dâ' ka orèng-orèng sè ampon orèng ka'dinto noro' nopowè dâ' ka somor sè kasebbhut. Engko' molaè dhuli, Cong, nyaman, Cong, narèma ghânjhârânna aèng, jâ. Tapè seddheng bâ'na, Cong, pas nopè engko' pas tadâ'. Ajâwâb dhâddhi ponapa? Nè. Tamaso' jhughân sadhâka sè rajâ jhughân meteran. Lebbi rajâ sareng langsung lampuna. Napa sabâb? Sabâb kabâdâ'ân lampuna, tadâ' meteran, enggak tahu nih. Dhâddhi papènter. Dhâddhi orèng ka'dinto bâdâ lakar pènter è dâlem asadhâka. Dalam arti kata sakipur. Nyarè ghânjhârân Sè lebbi afdal. Mon dina bulâ pon anu. Mon bâdâ gangguan dina bulâ nyombhângnga mètrana saparo ompamana. Mon 2 juta dina bulâ, 500 dina bulâ, 200 nyombhâng. Nyombhâng ghânèka. Kan anggep kan ghân kiamat. Kan ghân kiamat. Èobâi kan pagghun sè ghânèka kan. Sabâb sè bisa èobâi manabi bâdâ. Kan cara ghânèka kan, kan. Mètrana sè sabbhân, sè pèrèngan, pèrèngan ngono iki. Bâdâ kah pulsaan ngono. Kan pagghun ghânèka èobâi kan. Ghân kiamat kan. Bârâmpa lampu, jâ' kennèng lampu matè-matè, tadâ', kan. Yang ku sataon, adâ'. Tapè sè ngajhâk mèlè ghânèka kabbhi, mon bâdâ orèng bhuto. Pas bâdâ masjid bhuto, bâdâ ghânèka, bâdâ pas kabbhi, kaulâ mètrana kabbhi. Sè mellè anu, tadâ', paya kèya. Lajeng kabbhi ampon mètrana kabbhi. Anu, nah, sobung, anu, anu, sobung. Adâ' sè nyombhângnga sala. Ghâgghâ tandhâ odi'-odi' lampuna. Mantè tao di rebbhu'ân sè nyombhângnga mètrana. Tadâ' sè nyombhângnga lampuna sakalè. Nanti cabbhi, tamaso' lampu. Tamaso' jhughân ebbor. Ebbor kan somor kan. Ebbor kan, to, Masya Allah. Walaupun pon èjhuwâl sareng na' potona, umpamana. Otabâ sampèyan dhibi' sè ajhuwâl, pagghun mangalir sampèyan. Ebbor. Au ijra'i nahrin, otabâ samangkèn aghâbây songay. Èngghi songay, ompamana samangkèn model èngghi, manabi ka'dinto kan ta' anu, ta' aghâbây songay, model sumber, manabi dhi-ghidhiân, èbâri jhâlân, èbâri saluran, kewajiban. Tamaso' ghâmpang mon cara mangkèn, tandon. Yâ, saèna ngono. Bâdâ kennengngan sè anu, langsung abâ' sakaluwarga langsung sè kadibi. Bânnè pasèra ompamana. Sèttong tempat ompamana potona Kèyaè Saleh ompamana. Bani Saleh, poto-potona ajumlah rèng 10 ompamana. Pas langsung sè 10 sebbhân, iyâ, molaè tandon lo bisa. Bâgi ka orèng aèng rajin bâgi nèko ma'-dimma', ompama. Ghânèka tèka orèng matè, matè pagghun mangadhi. Jadi ghânèka tamaso' anu, lalakon ghâmpang, coma kadhâng bân abâ' hal ka'dinto ta' terpikirkan. Ta' terpikirkan. Dhâddhi, akadhi sè ghellâ' jhughân la'as, tamaso' ghellâ' jhâghung, dhâ' ka'dinto tamaso' jhughân namen somangka. Sampè' lambâ' ka'dinto bâdâ sahabat Kanjeng Nabi ka'dinto sè wara'. Ka'dinto è nalèka ghellâ' ngèbâ jhâ' sakèng Indonesia, ngèbâ parsè, lè ka'dinto èkacaca sareng orèng laèn. Adhu, bârâmma jârèya, padahal jârèya sahabat Kanjeng Nabi. Ma' song-tarosong ghellâ' ngèbâ parsè, jhâ' sakèng Indonesia, kaangghuy tamoy. Engko' ta' onèng orèng ghânèka, ayo jelas lagi. Iyâ, engko' la ngèbâ parsè, dhâbuna Kanjeng Nabi jârèya. Orèng è nalèka ghellâ' men-namen, pas tamennanna ghellâ' èkakan apa bhâi, baik èkèco' orèng, otabâ èkakan torbu, otabâ ghellâ' èkakan tèkos, bân samacemma kabbhi, jârèya kabbhi dhâddhi sadaqah. Buru orèng sè ghellâ' ka'dinto onèng, iyâ. Pertama, orèng sè kasebbhut ècap ghellâ' lebur ka dhunnya. Bârâmma sampèyan, padahal sampèyan sahabat Kanjeng Nabi. Majârâ ghânèka. Bârâmma ghellâ' jâjâna samangkèn, bârâmma ghellâ' ngeppè' kètab, sampèyan ngeppè' parsè. Makanya kadhâng ketika itu, orèng ghâmpangnya lagi, orèng sè ta' onèng. Ini jelas lagi cara dia, cara dia, cara dia. Coba bayangkan, jhâ' saja tadâ' orèng namen nyèyor, namen parsè. Dhâddhi napa kira-kira? Kan ghânèka kebalikannya. Tadâ' orèng namen pao, pas kadhi ponapa? Tadâ' orèng namen cabbhi, pas kadhi ponapa? Kan samangkèn cabbhi larang dhipon aserro. Cabbhi samangkèn larang, samangkèn èpasènga', dhâddhi lakèyan sènga'. Manabi èpasènga' bân binè'an sènga', samangkèn cabbhi samangkèn 100 sakilo ompamana. Cè' lakona ka cabbhi. Ana rèken-rèken masih binè', Bu, ampèyan adhâ'âr sakalèyan pon 10.000 cabbhina mèla, Pak. Dhika ènto mènangka ghellâ' è antarana tambâ'ân sè parlo èjellassaghi. Mangkèn ngallè dhika bab Babu sana'in nasi 'alal mayyit, bab ngalemma orèng-orèng 'alal mayyiti dâ' ka orèng sè matè. Orèng odi', kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto hakèkatta ka'dinto aghâbây sejarah, aghâbây film, aghâbây carèta. Lha, karana aghâbây carèta, maka carèta ghellâ' bâdâ sè bhâghus, bâdâ sè jhubâ'. Kan jhâ' rèya. Ketika bâdâ orèng matè ghellâ' èalem bân orèng, "Adhu, ghâruwa saè, kara. Empon. Sanonto rèkong yang dhuwâng molaè tadâ' ghâruwa." Nèka èalem nyamana. Ada kadhi ponapa? Menurut Islam. An Anasin radhiyallahu anhu qala, dâri Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala, adhâbu Sayyidina Anas, "Marru bi janazatin fa asnau 'alaiha khairan." Marru, lèbât pasèra bânnya'-bânnya' sahabat. Lèbât bi janazatin, è bâkto lèbât ghellâ' onèng-onèng apangghi sareng janazah. Fa asnau 'alaiha, maka ngalem kabbhi orèng-orèng 'alaiha atas janazah, khairan, dâ' ka bhâghus. È bâkto ka'dinto sahabat asareng Kanjeng Nabi. Onèng-onèng, è nalèka bâdâ sèttong janazah lèbât, orèng sè asareng Kanjeng Nabi ka'dinto ngalem, ka'dinto orèng saè, ka'dinto. Orèng saè, ka'dinto. Orèngnga pamolong, orèngnga ghellâ' sabbhâr, orèngnga lebur aberjamaah, istiqomah, bhender. Nyalem, Bapak. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka pas Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, "Wajabat mastè, wajib mastè." Ketika jawabannya kenapa? Dhâddhi, mon ècèlèng status, status, maka bagaimana? Wajabat, jawabannya Kanjeng Nabi, wajabat mastè. Summa marru bi ukhra, maka pas lèbât kabbhi para sahabat bi ukhra kalabân janazah laènna. Fa asnau 'alaiha syarran, maka pas ngalem pasèra ghellâ' bânnya'-bânnya' orèng 'alaiha atas janazah syarran dâ' ka jhubâ'. Artèna nyalem jhubâ'na. Sèttong ghellâ' èalem bhâghus, sèttong ka'dinto èalem jhubâ'na. Yâ, koca' èalem, ghuna bânnè èalem, ècalè nyamana, kan. Nah. Dhâddhi, sè partama ghellâ' orèng ka'dissa' ternyata orèng bhâghus. Sabâb orèng-orèng kabbhi ngalem ka'dinto saè-saè. Sè kapèng duwâ' ta' panèka, ka'dinto ampon. Ampon ka'dinto. Masella. Faqala Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, maka pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Wajabat mastè." Pagghun jawabanna Kanjeng Nabi. Mastè. Faqala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, maka adhâbu, mator pas Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Makana ketika ka'dinto santrè, na'-kana' ngajhi ka ghuru, ta' ngartè kodhu atanya. Lha, kan ta' paham, teka ghuru sè ta' paham, kan. Mastè, kan aja mastè. Wajib atau mastè? Bâdâ janazah sè bhâghus, èalem, jawabanna mastè. Pas bâdâ ghellâ' janazah sè jhubâ', ghellâ' kaca jhubâ'na, jawabanna mastè, kan ta' paham. Sayyidina Umar mator ka Kanjeng Nabi, "Ma wajabat? Ponapa Kanjeng Nabi maksoddhâ ka'dinto mastè Kanjeng Nabi?" Faqala, maka pas adhâbu pasèra Kanjeng Nabi, "Hadza asnaitum alaihi khairan, fa wajabat lahul jannah." Arèya sè ngalem bâ'na kabbhi alaihi atas jârèya khairan dâ' ka bhâghus, fa wajabat lahul jannah, maka orèng jârèya mastè sowarghâ. Wa hadza asnaitum alaihi syarran, arèya sè èalem jhubâ'na bân bâ'na, sè ècalè jhubâ'na bâ'na, sè èkoca' jhubâ'na bâ'na, fa wajabat lahun nar, mastè orèng jârèya naraka. Dhâddhi kènto. Anèka sè èkoca'aghi mon bhâsana, anu, napa? Suara rakyat, suara Tuhan. Nèka jhâ' konsep politik bhâsana. Suara rakyat, suara Tuhan. Mon è pepatah Arab, hawatiful, napa? Madaihun nas hawatiful haqqi. Dhâddhi pangalem-pangalemma orèng ka'dinto dâ' ka orèng laèn, la ka'dinto mènangka telpon nyamana. Mènangka telpon dâri Allah sè Maha Bhendher. Artèna corong dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika orèng ghellâ' èalem bân orèng laèn, andhâ' Allah sè ngalem lèbât orèng ghânèka. Bârâmma ketika bâdâ orèng ècalè sareng orèng, maka ka'dinto hakèkatta ghellâ' orèng sè kasebbhut ka'dinto mewakili sowara'èpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhâ' orèng ghânèka jhubâ'. Saèngghâ pas penilaianna menyebabkan orèng sè bhâghus wajib mastè nyarè sowarghâ. Sèttong majârâ mastè naraka. Pas ètambâi polè, "Antum syuhada'ullahi fil ardi," dhinèng bâ'na kabbhi jârèya arèya saksè-saksèna Allah fil ardi sè bâdâ è bhumè. Muttafaqun alaih. Hadis Bukhari Muslim. Kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto hakèkatta saksè-saksèèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè bâdâ è bhumè. Karana saksè ngastètè. Kadhâng ampon ètanya'aghi kadhâng bân sèttong kèyaè, "Sampon lastarè pangoburân, ya, ngèrèng ta' langkong?" Saksè'è ghi, jhâ' ka'dinto saè. Mon sampèyan ta' onèng, neng-enneng sampèyan. Jhâ' saè. Padahal orèng Karang Budi. Sè matè orèng Andulang. Orèng kadhi napa? Sè matè orèng Aèng Merra. Saksèna ghellâ' orèng Longos. Karana ngèrèng saksè'è, anu, saè, saè, sènga'. Sampèyan saksèna Allah. Jhâ' cècèk dâ' ka Allah. Mon ta' onèng, neng-enneng. Sè laèn èngghi, sampèyan neng-enneng koropan, bagus. Napa koropan? Ma' neng-enneng, abâ' ta' tao soalla. Mon tao abâ' sonnat nyaksè'è. Walaupun ta' èpènta, nyaksè'è abâ'na, walaupun jhâ' matèna. Duh, orèng kèra saè la, la bhâghus. Ya, kèya. Walaupun bân ngoca' dhibi' è atèna, kèra, "Duh, ya Allah, orèng saè." Ya, ora buktèna polè, sè nyalattaghi, masya Allah. Ya, ora Kè Fahrillah, mon ta' orèng saè, ya, ora polowan èbu sè nyalattaghi. Ya, ora. Dhâddhi, nyaksè'è, ya, sonnat nyaksè'è. Tapè akadhi ator, kor abâ'na onèng. Lha, mangkana bâdâ kadhâng kèyaè kan cara ngèrèng saksè'è. Dhâddhi, saè. Ta' ponapa, kanto kan kaangghuy maènga', sèttong kèyaè kanto kaangghuy maènga'. Dâ' ka jemaah sè hadir, manabi orèng kanto saè, sopajâ èsaksè'è, jhâ' lakar saè. Coma mon ta' onèng, èngghi neng-enneng, jhâ' nyaot. Ètanya'aghi bân kancana, "Kok nyaot ta' nyaot?" Sè laèn ngoca' èngghi, bhâghus, èngghi. Bâ'na kok nyaot, jhâ' engko' ta' tao. Engko' dhâ' arè pèra' la abât, engko' ta' tao. Dhâddhi mon ta' tao, jhâ' anu. Kaènga'è, "Antum syuhada'ullah fil ardi." Bâ'na kabbhi mènangka saksè-saksèna Allah sè bâdâ è bhumè. Jhâ' lècèk ka Allah, sènga'. Mon ta' tao, padâ kèng ngoca' tao, malaèkat. Bukka' video kèng malaèkat, kèng sè nè-bânnè cè' cara-cara, cara-cara kalakowan. Dhâddhi, nah, abâli ka sè ghellâ', manabi samangkèn ghellâ' ta' onèng, maka diam. Wa an Abil Aswad qala, "Qadimtul Madinata fajalastu ila Umar bin Khattab radhiyallahu anhu." Dâri Abul Aswad, qala, adhâbu Abul Aswad, "Qadimtul Madinata," sèngko' dâteng sèngko' al-Madinata dâ' ka Madinah, fajalastu, maka nyabis bhâdhân kaulâ, maka acabis bhâdhân kaulâ ila Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, dâ' ka Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu. Anèka laèn riwayat, ca'èpon Abul Aswad, sèttong bâkto bhâdhân kaulâ ka Madinah, bhâdhân kaulâ ghu-longghuwân sareng Sayyidina Umar bin Khattab. È bâkto ghellâ' ghu-longghuwân, onèng-onèng, "Famarrat bihim janazatun," maka pas lèbât, bihim, kalabân orèng-orèng, janazatun, ponapa janazah, fa usniya ala sahibiha khairan, maka èalem ala sahibiha pasèra ghellâ' janazana, khairan, dâ' ka bhâghus. Faqala Umar radhiyallahu anhu, maka pas adhâbu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, "Wajabat, mastè." Summa murra bi ukhra, maka pas èlèbâdhi, bi ukhra, ponapa janazah laèn, fa usniya ala sahibiha khairan. Fa usniya ala sahibiha khairan. Ngene, ulangi dua kali tadi. Tak lebih. Faqala Umar radhiyallahu anhu, "Wajabat." Summa murra bi ukhra, fa usniya ala sahibiha khairan. Tepat pada. Faqala Umar, "Wajabat." Ya, mesti. Summa murra bis salisati, maka pas èlèbâdhi bis salisati, ponapa janazah sè nomer tello', fa usniya ala sahibiha khairan. Maka janazah sè nomer tello' ka'dinto tamaso' ghellâ' orèng sè èkacaca jhubâ'na. Ènilai jhubâ'. Sè duwâ'ân ka'dinto bhâghus kabbhi. Sè partama, usahaè ka'dinto. Sè kapèng duwâ', janazah sè kapèng duwâ' ka'dinto saè. Ada sè kapèng tello' ka'dinto ta' saè. Faqala Umar, maka adhâbu Sayyidina Umar, "Wajabat, mastè." Sayyidina Umar nèroè Kanjeng Nabi, kan? Qala Abul Aswad, mator Abul Aswad. Faqultu, maka mator bhâdhân kaulâ, ya, wa ma wajabat ya Amiral Mukminin? Dan kan ketika itu, kan ta' mèreng dhibi' Abul Aswad. Atanya ka Sayyidina Umar, Sayyidina Umar, kadhi ponapa maksodda panjhennengngan, dhâbuna panjhennengngan ghellâ' wajabat? Mastè. Soalla orèng ka'dinto ta' mangghi Kanjeng Nabi. Narèma dhi Sayyidina Umar, kan? Atanya, "Maksodda sampèyan kadhi ponapa, Sayyidina Umar? Ma' panjhennengngan adhâbu mastè, mastè." Qala, adhâbu ghellâ', qala, qultu. Qala, adhâbu Sayyidina Umar, "Qultu, sèngko' ngoca' kama qalan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam." Ngoca' engko' rèya padâ bân dhâbuna Kanjeng Nabi. Sabbhân pernah terjadi peristiwa cara jârèya, Kanjeng Nabi adhâbu cara jârèya. Nalèka ghellâ' janazah sè lèbât orèng bhâghus, Kanjeng Nabi ajâwâb, "Mastè." Bâdâ janazah ghellâ' orèng sè jhubâ', Kanjeng Nabi ajâwâb, "Mastè." Jârèya padâ bân sè èdhâbuwâghi bân Kanjeng Nabi. Pas akhèrra adhâbu, "Ayyuma muslimin syahida lahu arba'atun bi khairin adkhalahullahul jannata." Nèka è hadis laèn, riwayat laèn, riwayatèpon Imam Bukhari, manawi sè ghellâ' Bukhari Muslim, langsung. Anèka Imam Bukhari. Dhinèng ka'dimma-ka'dimma orèng Islam, syahida lahu, sè nyaksè'è, sè aberri' nilai, lahu, dâ' ka Muslim, arba'atun, pasèra empa' orèng, bi khairin, kalabân nilai bhâghus, adkhalahullahul jannata, maka orèng jârèya bhâkal èpamaso' dâ' ka sowarghâ. Adkhalahu, maka bhâkal mamaso' hu dâ' ka orèng, Allahu, sapa Allah, al-jannata, dâ' ka sowarghâ. Dhâbuna Kanjeng Nabi jârèya, bâdâ orèng matè, pas ca'na empa' orèng, ca'na orèng bhâghus, sowarghâ. Ta' sampè' orèng bânnya', neng kampa bi' cokop. Faqulna, maka mator bhâdhân kaulâ, "Wa salasatun," bân tello'. Kadhi ponapa Kanjeng Nabi manabi namong katello' sè nyaksè'è jâ' orèng ka'dinto bhâghus? Qala, "Wa salasatun." Kanjeng Nabi adhâbu, "Iyâ, tello', yâ." Faqulna, "Wasnani." Mator kaulâ, engko' mator polè ka Kanjeng Nabi, kadhi ponapa manabi kaduwâ bân sè nyaksè'è? Qala, "Wasnani." Iyâ, iyâ. Dhâddhi, artèna minimal ka'dinto sè nyaksè'è bhâghus orèng kaduwâ. Minimal. Sè nyaksè'è bhâghus, otabâ ghellâ' orèng, sè nyaksè'è orèng jâ' jhubâ', èngghi ka'dinto ghellâ' ponapa, kaduwâ. Summa lam nas'alhu anil wahidi, maka sèngko' pas ta' atanya hu dâ' ka Kanjeng Nabi, anil wahidi, dâri sèttong orèng. Artèna kadhi napa manabi pèra' kadhibi' sè nyaksè'è? Kan bisa terjadi ka'dinto. È daerah terpencil, kan bisa terjadi ka'dinto. Orèngnga sakonè' umpamana. Sè noro' ka kobhurân sakonè', sè nyalattaghi sakonè' ompamana. Pas onèng sè sakonè' ghellâ' pèra' katello ompamana. Pas sè katello nyaksè'è kabbhi kala orèng saè. Sowarghâ. Padahal pèra' kaduwâ'. Sè abhâjângngaghi kaduwâ'ân, imam bân makmum. Pas tamaso' imam mèkol ka bân samangkèn, pèra' kaduwâ', nyaksè'è kabbhi ompamana. Arèya orèng saè. Maka ka'dinto jhughân sowarghâ. Lah, nyaksè'è ka'dinto jhughân bâdâ syaratdhâ polè. Sè nyaksè'è ka'dinto kodhu dalam posisi netral. Bânnè kancana la, kan. Mon la ka sè sarongkang, bhâghus kèng, bhâghus, oh, bhâghus ka'dinto. Padahal sarongkang. Otabâ sè nyaksè'è lakar jhi-bâjhi'ân, aku jhâ' sapa? Karo teka kèyaè, pèra' nyamana kèyaè. Wah, marè lagi. Pèra' nyamana kèyaè, anu, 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 anu. Padahal lakar mosona. Akhirnya kan, kodhu orèng sè netral. Sè bâbâ kan to ibarat wasit nyamana. Wasit. Lah, kadhi ponapa samangkèn, manabi salah penilaianna? Kan bisa terjadi, kan? Kaulâ ngoca' si A ka'dinto saè, padahal mongghu Allah jhubâ'. Kan bisa terjadi. Lah, bâriyâ kèya ompamana, kaulâ ngoca'aghi jhâ' si A ghellâ' jhubâ', tapè nyatana ghellâ' mongghu Allah bhâghus. Bisa terjadi. Sapa sè onèng ka'dinto kahakèkaddhâ kan Allah. Sehingga beliau dhâbu, "Wallahu a'lam." Kan ketika itu. Wa inda Ahmad, bân mènorot Imam Ahmad, tasyhadu lahu arba'atu abyatin min jiranihi al-adnaina. Nyaksè'è lahu dâ' ka orèng, arba'atu abyatin, ponapa empa' bânnya'-bânnya' compo'. Dhâddhi, mènorot penafsiranèpon Imam Ahmad, dâri hadis sè ghuru, ka'dinto bânnè empa' orèng. Ka'dinto kan arba'atun, empa'. Kan umum. Napa empa' kampong, napa empa' dhisa. Ka'dinto mènorot Imam Ahmad, empa' artèna empa' roma. Empa' roma kan relatif. Bisa sè rèng 20, bisa rèng 50. Mon saroma bânnya'. Min jiranihi, saksè ghellâ' tamaso' sè empa' roma ghellâ', min jiranihi, dâri bânnya'-bânnya' tatangghâna orèng, al-adnaina. Nèka ya mudzakkar salim. Padâ bân wa antumul a'launa. Dhâddhi tatangghâna sè ghellâ', tatangghâ sè palèng semma'. Tatangghâ sè palèng semma'. Mon jhâu, tatangghâ kan 40, 40, 40, 40. Jârèya ka iyâ, ka tèmor 40 bengko, ka bârâ' 40 bengko, ka lao' 40 bengko, ka dâjâ 40 bengko. Dhâ' ka'dinto sè kala' ka'dinto al-adnain, sè palèng semma'. Napa sabâb sè palèng bânnya' ngaonèngè kan tatangghâ sè palèng semma'? Mon tatangghâ sè sakilo ka iyâ, Sè tatangghâ. Lah, nalèka ampon kadhi ka'dinto, qad qabiltu ilmahum fihi. Nalèka orèng nyaksè'è empa' bengko kadhi ka'dinto, maka Allah pas adhâbu, "Qad qabiltu ilmahum fihi." Engko' la ghellâ' narèma dâ' ka pangaonènganna tatangghâ-tatangghâna sè semma', jârèya fihi, è dâlem orèng sè kasebbhut. "Wa ghafartu lahu ma la ya'lamun." Dhâbuna Allah, "Engko' bhâkal nyapora dâ' ka orèng jârèya ma la ya'lamun, dâ' ka apa sè ta' èkaonèngè." Kan abâ' kan onèng dhâhir, kan? Cara abâ' bhâghus. Padahal bucco'. Tapè abâ' ta' onèng jâ' bucco'. Abâ' semma' la, kan? Tapè tetangga dekat. Tapè lowar bhâghus. Pas onèng-onèng meleset mongghu Allah, maka Allah kadhi dhâbuna, "Wa ghafartu lahu ma la ya'lamun." Èsapora sareng Allah. Artèna ponapa? Kor abâ'na ampon ngastètè aberri' nilai, lopot, èsapora bân Allah. Manabi ngawur, dâpa' ka Sumenep, saè-saè. Padahal ta' tao orèng ghânèka pas lopot. Nah, yâ ghânèka bâdâ risikona. Soalla nyamana abâ'na ngawur. È hadis laèn jhughân èdhâbuwâghi kaangghuy la ngaonèngè orèng sè kasebbhut jhâ' tamaso' orèng sè ahli sowarghâ otabâ bhunten. Sèttong sa'at bâdâ orèng sèttong orèng lakè' nyabis dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Nyabis ka Kanjeng Nabi, mator, "Dullani ala amalin in amiltu bihi dakhaltul jannah." Sahabat lambâ' ka'dinto nyabis ka Kanjeng Nabi, è bâkto nyabis ka Kanjeng Nabi, mator, "Kanjeng Nabi, abdhina nyo'ona petunjuk." Lambâ' cara ghânèka, maka cè' Kanjeng Nabi ka'dinto dokter. Dokter rohani nyamana. Dhâddhi napa-napa nyabis ka Kanjeng Nabi. Tamaso' sahabat ka'dinto nyabis ka Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi, abdhina nyo'ona petunjuk." Lalakon ponapa, Kanjeng Nabi? Manabi èlakonè sareng bhâdhân kaulâ, bhâdhân kaulâ bhâkal maso' ka sowarghâ. Nyo'on resep. Resep kaangghuy maso' ka sowarghâ ponapa? Tapè saraddhâ kor èlakonè. Bânnè ghâbây simat resep, ora. Maka pas Kanjeng Nabi adhâbu, faqala, maka pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Kun muhsinan." Lamon bâ'na terro maso' sowarghâ ghâmpang, carana sèttong ghâmpang, "Kun muhsinan," dhâddhiyâ bâ'na orèng sè bhâghus. Napa-napa polè muhsin èmaknaè, coma lebbi tèngghi polè. Dhâddhiyâ bâ'na orèng sè aberri' bhâghus. Soalla bhâghus bân aberri' bhâghus laèn, ka'dinto atèngghiyân aberri' bhâghus. Bâdâ orèng ghâbây bhâghus, tapè tidak memberikan kebaikan ka orèng laèn. Bâdâ orèng ghâbây saleh, tapè ta' musleh. Saleh ka'dinto bhâghus, musleh ka'dinto muhsin nyamana. Artèna salaèn abâ'na bhâghus, abâ'na jhughân ngajhâk dâ' ka orèng laèn sopajâ dhâddhi orèng bhâghus. Nyamana musleh. Tapè ka'dinto cokop saleh ampon cokop. Dhâddhi lamon bâ'na terro maso' ka sowarghâ, sèttong carana ta' laèn. Bâ'na kodhu dhâddhi orèng sè bhâghus. Mator sahabat ka Kanjeng Nabi, "Kaifa a'rifu anni muhsin?" Kadhi ponapa, Kanjeng Nabi, kaangghuy onèng bhâdhân kaulâ, jhâ' bhâdhân kaulâ ka'dinto tamaso' orèng sè bhâghus? Masa' anilai dhibi' bârâ? Lamon anilai dhibi' kan bhâghus malolo. Ta' lalabât anilai dhibi' bhâghus. Ta' noro' abhâjângngaghi la bhâghus kèya, soalla kaulâ sibuk, parappa'na bhâjâng. Bhâghus malolo mon ca'na abâ'na dhibi'. Kadhi ponapa kaangghuy onèng Kanjeng Nabi jhâ' bhâdhân kaulâ bhâghus otabâ bhunten? Soalla mon bhâdhân kaulâ ka'dinto bhâghus malolo. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Sal jiranak." Atanya'a bâ'na dâ' ka tatangghâ-tatangghâna bâ'na. "In qalu muhsin, fa anta indallahi muhsin." Lamon tatangghâ-tatangghâna bâ'na jârèya ghellâ' anilai bâ'na jhâ' bâ'na orèng bhâghus. Apana polè anilai bâ'na ghellâ' orèng sè aberri' kabhâghusân dâ' ka orèng, bânnè ghun pèra' bhâghus. "Fa anta indallahi muhsin." Maka bâ'na jârèya mongghu Allah tamaso' orèng sè bhâghus, sowarghâ. Sabhâligghâ, "Wa in qalu musi'un, fa anta indallahi musi'." Rawahu Tabrani. Bâriyâ kèya lamon tatangghâ-tatangghâ la aberri' nilai mèra dâ' ka bâ'na, nilai jhubâ' dâ' ka bâ'na, maka bâ'na mongghu Allah jhubâ'. Artèna ponapa? Penilaian tatangghâ ka'dinto menentukan. Mandhi ènilai bhâghus bân tatangghâ, bân Allah ènilai bhâghus, sowarghâ. Mandhi ènilai jhubâ' bân tatangghâ, maka bân Allah jhughân bhâkal ènilai jhubâ'. Karana ènilai jhubâ' èngghi naraka. Ka'dinto tatangghâ. La anapa samangkèn sè anilai ma' bânnè sè binè' otabâ sè lakè'? Ma' Kanjeng Nabi adhâbu, "Tanya'aghi ka tatangghâna, bânnè tanya'aghi ka eppa'na bân ka embu'na. Tanya'aghi dâ' ka ana'na, tanya'aghi dâ' ka lakèna otabâ dâ' ka sè binè'." Tako' ta' netral. Tako' ta' netral. Jârèya sè tanya'aghi eppa'na bhâghus malolo. Teka pon mellèr pon pojâ ana'. Rayu ka embu'na, bhâghus malolo. Ètanya'aghi ka sè lakè', adhu, pon bu, iman, betul cè' iman ka'dinto. Jârèya pon ka sè lakè' nyaman. Ètanya'aghi ka sè binè' bâriyâ kèya. Mangkana tatangghâ. Tatangghâ abâli ka sè ghellâ', tapè tatangghâ ghellâ' sè netral. Dhâddhi ka ghâriyâ, ya, mangkana bhâdhân kaulâ kadhâng otabâ napa ghi. Napa abâ' kadhâng matè ampon nyalattaghi janaza bân samacemma abâ' kadhâng. Bânnya' ongghu orèng sè nyalattaghi sampè' la mungkin 1000 bân sampè' tebbu korang sakonè', masya Allah. Enga' ka abâ', engko' mandhi matè gara-gara bâdâ'â sè nyalattaghi. Napa-napa pas èalem bân orèng-orèng kabisa, "Adhu, pon, sobung pon èadhulâ." Rèkong samangkèn èadhulâ mungkin. Karena ka'dinto dâmarra èadhulâ. Ka'dinto sè parèng pencerahan bân samacemma, samacemma. Mandhi pon cara ghânèka. Mongghu Allah muhsin. Bhâghus, sowarghâ. Akadhi sè ghi' dhimèn, ya, berdoa tinggal almarhum Kè Ma'ruf. Mungkin samangkèn para' nyèbu mungkin. Kè Ma'ruf mungkin para' nyèbu. Kosong aktif mulai tahun 2002 sareng bhâdhân kaulâ ka'dinto. Anèka majelis taklim ka'iyâ nèka pon omor lakar samangkèn pon 22 taon. Ka Agustus nèka. 22 taon. Beliau bâdâ sareng bhâdhân kaulâ. Mulai tahun 2002. Kan buruwân adhingghâl. Pasèra ghellâ'. Bâ' mangkèya orèng kèra-kèra ghellâ' sè anèla beliau duwâ'. Kakabbhi orèng ampon, kakabbhi ampon saè, kabbhi ampon. Kecuali orèng sè lakar bâji' dâri beliau laèn. Ketika orèng pon ènilai ketika itu, maka ghellâ' mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala, orèng sè kasebbhut ka'dinto orèng sè saè. Dan ketika ampon saè, ketika ento ènilai bhâghus sareng orèng, orèng saè, abâ' ka'dinto masthèna kodhu lebbi semangat. Kaangghuy ghellâ' nyalattaghi orèng ghânèka, kaangghuy noro' mèkol walaupun ghun pèra' satèndhâk, kaangghuy noro' ka kobhurânna, ngater ka kobhurân. Parlona bârâmma? Terro kata sè ghi' dhimèn polastèrè èatorraghi. Nalèka bâdâ orèng adhingghâl, sè adhingghâl ghellâ' calon ahli sowarghâ, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala todus. Todus sè ngokoma, sè nyèksa'a, dâ' ka sè ngosong. Teka bâr satèndhâk. Todus. Todus sè nyèksa'a dâ' ka sè mandi'i, ka sè abhuntu, tamaso' bâriyâ ghellâ' ka sè noro' ka kobhurân. Sapanèka jhughân Allah todus kaangghuy nyèksa dâ' ka orèng sè nyalattaghi. Patang semangat apa? Terro kabarokana nyamana. Dhâddhi, nalèka ghellâ' bâdâ orèng saleh adhingghâl, palèng semangat apa? Otabâ ghellâ' bâdâ orèng adhingghâl teppa' è arè-arè sè otama, Jum'at, malem Jum'at. Palèng semangat apa? Parlona èngghi ngampongan, yâ. Jhâ' aromasa abâ' nyango ana'a. Jhâ' aromasa nyango ana'a. Tapè ghellâ' abâ' paromasa ghellâ' abâ' terro kabarokana, terro ngamponga. Rawahul Bukhari, babu fadli man mata lahu auladun.